Croeso cynnes i chi gyd, ar fore digon annifyr. Ond mae'n braf yn y gwmniaeth. Coeddiadau'r wythnos, côr yn cyfarfod nos Fawrth i ymarfer. Ac yna nos Fawrth, dydd Mawrth, astudiaeth feibledd yn y Tabernacl Porthcawl am 10 o'r gloch, a mae yna link Zoom ar gael ar gyfer y cyfarfod hynny. Ac yna dydd Iau, y daeth gerdded o hiriwyd o wythnos diwetha, gan obeithio bydd bob storm wedi clirio erbyn hynny. Mae'r manylion dydd Iau hanner wedi 10, cwrdd yn Melin Ifan Ddu, y gweinidog gyfeirio fwy at y trefniadau. Ac yna nos Wener, y Gymdeithas Gymraeg yn cwrdd eto ym Porthcawl, hynny am gwarter wedi 7, a Manon Davies fydd y gwestai y noson honno. Os nad oes ddim byd arall, bydd erbyniwn i'r offrwm, os gwelwch yn dda. Oes, mae un peth arall. Mae Dylan wedi cyfeirio at apel y DEC fel mae'n cael ei alw ar gyfer y sefyllfa wirioneddol drychinebus yn y Dwyrain Canol. A mae'n sefyllfa mawr arswyd sy'n gweithygu yn ddyddiol. Wel nawr mae'n ddiolchgarwch a mae lle gyda ni gyd i ddiolch ar lawer cyfri yn dos. Yn ystod y Sul yma a Sul nesaf, bydd erbynnu'r rhoddion tuag at apel y DEC y Dwyrain Canol. A gai ofyn un o'r casglyddion y bore yma fod wrth y drws wrth fynd allan i'n atgoffa ni fod yna gasgliad rhydd ar gyfer yr apel y bore yma ag eto y Sul nesaf, os gwelwch yn dda. Ac bydd erbynniwn i'r offrwm arferol yna. Wel, fel da chi gweld, da ni'n cael problemau. Ac beth yma'n digwydd. Ond mae eisiau gwenu, drwy'r cwbl. A bod yn ddiolchgar oherwydd bod ni gyda'n gilydd yn addoli Duw. Ac onest dyna di'n diolchgarwch ni y bore yma. Yndi bod ni i gyd gyda'n gilydd. Yn barod i foli a diolch i Dduw am ei gynheuaf. Lwcus bod gennym fi visual aid bore yma, reit? Chi? Bara? Rwy'n sawl bara gwahanol. A gewch chi ddim pop quiz, reit? So, pa fara ydyn nhw, reit? Achos dwi'n mwyn gwybod yn hyn, sgynnu fi ddim yr atebion. Ond, dwi'n siŵr bod chi'n gwneud paninis efo hwnna, dych chi? Ond, ia, da ni'n mynd i edrych ar bara, ac gyda'n gilydd, reit, da ni'n mynd i ddefnyddio cynhwysion y bara, y bore yma, ar gyfer neges ni. Pwy sydd yn pobi yma? Pwy sy'n pobi bara? So rhaid i chi yn pobi bara adra? Nagos? Neb? Falle fe ni. O, na ni. Mae Dyfrig yn pobi bara. Si fath o bara? Bara gwyn, brown? Brown, ie, na ni. Rwy'n arall? Dyn Dyfrig fydd yn gwybod sydd i ateb y cwestiynau yma pan fyddai'n gofyn pa gynhwysion sydd yn mynd i mewn i'r fowla nesaf, reit? Ond cyn hynny, fel nath Hywel sôn eisoes, y bydd apel diolchgarwch ni eleni yn mynd at apel DEC, y DEC, gyda'r sefyllfa drychinebus sydd yn y Dwyrain Canol ar hyn o bryd, yn benodol felly yng Gaza ac yn Lebanon felly. Ac mae yna angan dirfawr yn does. Angan dirfawr am yn cymorth ni. Ac ffordd well o wneud hynny ydy'n bod ni'n dangos
yn diolchgarwch drwy wneud rhywbeth bychan iawn o roed arian ar gyfer yr apel yma. Felly diolch o galon i chi ymlaen llaw am hynny. A'r daith gerdded oedd hi'n braf ofnadwy dydd Iau, doedd. Ond yna gymaint ymlaen y diwrnod hwnnw, fatha sydd bob diwrnod, mae'n siŵr i. Ond os ydych chi'n glawio dydd Iau, dewch eich cot glaw, dyna dwi'n mynd i ddeitha chi. A mi fyddan ni'n mynd i'r caffi bara sydd yn melyn i fan ddi. Felly mae croeso i chi muno hefo ni os ydych chi isio, jyst ar gyfer y caffi. Ond am ginio bach am 12 o gloch, felly croeso. Ac yr astudiaeth Feiblaidd hefyd, Dyma'r. Sy'n edrych ar codi'r llen, y llyfr yna sy'n edrych ar 40 o ferched yr Hen Testament. Mae yna myfyrdodau gwahanol o ferched yn yr Hen Testament. Ac felly, os ydych chi eisiau bod yn rhan o hwnnw, boed ar Zoom neu ym Porthcawl, na croeso cynnes i chi. Dwi am gychwyn gyda chydig o adnodau sydd yn mynd yn arwain i ddiolch. Ac fel yn galwad i addoli y bore yma. Diolchwch bob amser am bob dim i Dduw y Tad, yn enw yn harglwydd Iesu Grist. Beth bynnag yr ydych chi'n ei wneud, ar air neu ar weithred, gwnewch bopeth yn enw yr arglwydd Iesu, gan roi diolch i Dduw y Tad drwyddo ef. Mhob dim rhowch diolch, oherwydd hyn yw ewyllus Dduw yng Nghrist Iesu i chwi. Mae gadwch i ni droi at emyn rhif 130. 130. Pob peth ymhell ac agos sy'n dangos Dduw i'r byd, ei enw sydd yn aros ar waith ei law i gyd. Fe a wnaeth y seren yn ddisglair yn y nen, fe a wnaeth y ddeilen yn wyrlas ar y pren, ac yn y blaen, emyn rhif 130. Fe fyddaw yn darlleniad ni y bore yma o yr Efengyl nôl Iowan ac i'r 6 bennod. Ac cyn i mi ddod at yr adnodau 25 ymlaen, mae'n bwysig gwybod beth sydd wedi digwydd cyn hyn, wrth gwrs. Yn gyfarwydd iawn i ni gyd, Porthu'r 5,000, ynde? Reit, Porthu'r 5,000, lle mae Iesu yn cymryd y twrthau a'r pysgod, ac wrth gwrs yn porthu y 5,000 oedd yn bresennol. Ac yn dilyn hynny wedyn, da ni'n cael hanes o Iesu'n cerdded ar y dŵr, ac wrth gwrs adnodau fanna sydd yn gofyn i ni i ymddiried yn yr arglwydd ynde. Ond wedyn, ar ôl hynny, trannoeth wedyn, mae y dyrfa oedd wedi cael y bwyd, wedi cael ei porthu yn y 5,000, yn chwilio am Iesu. Ac ydy ni chwilio amdano fo yn amlwg o bosib wedi cael blas ar yr hyn oedd Iesu wedi wneud. Ac felly, ddothon nhw i hyd i Iesu, ac dyma'r adnodau sydd yn dilyn. Pan ddeithon nhw o hyd iddo ar ôl croesi'r llyn, dyma nhw'n gofyn iddo, Rabi, pryd ddesti yma? Atebodd Iesu, credwch chi fi, da chi'n edrych amdanau am eich bod wedi bwyta'r torthau a llenwi'ch boliau. Dim am eich bod wedi deall arwydd o cad y wyrdd. Peidiwch ymdrechu i gael y bwyd sy'n difetha, ond i gael y bwyd sy'n para i fywyd tragwyddol. Fi, mab y dyn, sy'n rhoi'r bwyd hwnnw i chi. Mae Duw y Tad wedi dangos fod sel i fendith arna i. Felly dyma nhw'n gofyn iddo, beth ddylan ni wneud? Beth mae Duw yn ei ofyn gynno ni? Atebodd Iesu, dyma beth mae Duw am i chi wneud, credu yno fi, yr un mae wedi ei anfon. Ac felly dyma nhw'n gofyn iddo, felly gwna wyrdd fydd yn arwydd clir i ni o pwy wyt ti. Bydda ni'n credu yno ti wedyn, beth wneud di? Cafodd ein hynafiaid y manna i'w fwyta yn yr anialwch,
Mae'n deud yn yr ysgrifau sanctaidd, rhoddodd fara o'r nefoedd iddyn nhw i fwyta. Atebodd Iesu, credwch chi fi, wnaeth Moses ddim rhoi bara o'r nefoedd i chi, ond mae fy nhad yn rhoi bara o'r nefoedd i chi nawr. Y bara go iawn. Bara Duw ydy'r un sy'n dod i lawr o'r nefoedd ac yn rhoi bywyd i'r byd. Syr, meddan nhw, rho'r bara hwnnw i ni o hyn ymlaen. Yna dyma Iesu yn datgan. Fi ydy'r bara sy'n rhoi bywyd. Fydd pwy bynnag ddaw ata i ddim yn llwgu, a fydd pwy bynnag sy'n credu yno fi ddim yn sychedu. Ond fel dwi wedi dweud, eich bod wedi gweld, dach chi ddim yn credu. Bydd pawb mae'r tad yn ei roi i mi yn dod ata i, a fyddai byth yn gyrru i ffwrdd unrhyw un sydd yn dod ata i. Dwi ddim wedi dod i lawr o'r nefoedd i wneud beth ydw i fy hun eisiau, ond dwi'n wneud beth mae'r hwn a'n hamfanodd i eisiau. A dyma beth mae'r hwn am hanfanodd i yn ei ofyn. Ne fyddai'n colli neb o'r rhai mae wedi rhoi i mi, ond yn dod â nhw yn ôl yn fyw ar y dydd olaf. Beth mae fy nhad eisiau ydy bod pawb sydd yn edrych at y mab ac yn credu ynddo yn cael bywyd tragwyddol. Byddai'n dod â nhw yn ôl yn fyw ar y dydd olaf. O bendith Duw ar y darlleniad ar yn cyfar ni y bore yma. Gadwch i ni barhau yn yn haddoliad drwy ganu Emyr Rhif 64. 64. Tydi sydd deilwng o llon can, fy nghreuwr mawr am Duw. Dyddoniau di o'n hamgylch maint, bob awr y rwyf yn byw, ac yn y blaen Emyr Rhif 64. O Dduw ein tad, Dduw'r bywyd, holl echuog a thrigaro. Dyn ni'n diolch i ti bod ni wedi gallu ymgynnull gyda'n gilydd y bore yma. A diolch yn un o'r pethau cyntaf wnawn ni y bore yma, wrth i ni droi ata ti mewn moliant. Da ni'n dy gydnabod di fel creawdwr popeth sydd yn bod, ac a fi ac a fydd. A da ni'n diolch i ti am y tymor yma. A'r dydd arbennig yma lle da ni yn nodi cyfnod y diolchgarwch. A chyfnod y cynheuaf. Da ni'n diolch i ti am ein byd. Diolch i ti am yr amrywiaeth rhyfeddol sy'n ei gyfoethogi o. Am dy rodd o fywyd. Am bopeth a wneithos di dyfu ac i ffynnu o'n cwmpas ni. Am bopeth sydd yn rhoi bwyd a dillad. Mi rydyn ni'n ymwybodol arglwydd mai ti yw ffynhonnell pob bywyd. Mai ti yw'r rhoddwr pob daioni. Wrth i ni gasglu'r ffrwytha'r tymor yma, a ni'n diolch i ti am heilioni'r ddaear. Am y grawn sy'n tyfu yn y meysydd, am y dwylo sy'n hau, a'r llafur sydd yn medi. Da ni'n diolch i ti mai ti yw bara'r bywyd yn ogystal. Yn cynnal ni, yn gorfforol ac yn ysbrydol. Wrth i ni feddwl am bara'r bywyd, gad i ni gofio dy bresenoldeb di yn y bara. Dy ras ym mhob cynheuaf, a'r gariad ym mhob bendith.
Yn aml iawn, diolch yda ni yn yn digonedd. Ond wrth ddiolch, ia, am y gynheuaf, am y gymdeithas yma, am gynhesrwydd, da ni hefyd yn ymwybodol am gymaint ar draws y byd sydd methu diolch yn yr un ffordd. Da ni'n meddwl am deuluoedd ac unigolion sydd wedi gweld eu cynheuaf nhw'n cael ei chwalu yn deilchion heddiw. Hynny oherwydd rhyfel yn cymbenodol arglwydd yn meddwl gyda'r apel dec yn meddwl am y Dwyrain Canol ac yn benodol arglwydd yng Gaza ac yn Lebanon. Da ni'n cydnabod arglwydd y cri a'r loes sydd yn dod o'r Dwyrain Canol y bore yma. Ac felly arglwydd, da ni'n gofyn i ti amgylchynu nhw at y gariad rhyfeddol di. Gad iddyn nhw deimlo dy gariad a dobaith di y bore yma. Ond yn hynny arglwydd, rwyt ti'n yn arwain una i geisio heddwch, i geisio tosturi dros y rhai sydd yn dioddaf ar draws y byd. Yn yr un gwynt hefyd, da ni'n meddwl am y rhai lle mae newid hinsawdd yn effeithio yn ddifrifol arnyn nhw. Pobl yn gorfod symud o'i cartrefi a cheisio lloches mewn mannau eraill o'r byd. Lle nad oes diogelwch iddyn nhw wrth iddyn nhw aros yn eu hunfan. Ac felly arglwydd yn gofyn i titha hefyd i lapio nhw'n gynnes yn dy gariad di y bore yma. Da ni'n ymdawelu rwan i gyflwyno'n gweddiau personol arglwydd. Gweddiau hynny lle yr ydyn ni am ddiolch i ti am yr hyn sydd ar yn calonna a'n meddylia y bore yma. Ond wrth wneud hynny hefyd, a bosib y meddwl am unigolion a theuluoedd sydd yn ei chael ein anodd. Ymdawelwn am ychydig eiliadau. Arglwydd am gynhaliaeth a chysondeb y tymhorau. Mi wyddon dy fod y bore yma yn cynnal, yn gyson, ath gariad ath heddwch. Mi fynnwn ni hyn felly yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Ond ysgod i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad o'r hyn o'r wyt yn y nefoedd, sang teiddiad enw. Deled y deyrnas, wneler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddio, a maddau ni ein dyledio, fel y maddeuwn unau ein dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth,
Eithyr gwared ni rhag y drwg, cynnes eiddo tiwr deyrnas a'r gogoniant yn oes oesoedd. Wel, mi wnawn ni barhau drwy ganu am yr rhif 107. Am yr rhif 107. Gogoniant tragwyddol i thenw fy niw, mae'r byd yn dygysgod yn bod ac yn byw. Ni flinais fynd heibio i feiaid i ri, i gofio pechadur na chofiad ydi. Ac yn y blaen 107. Swn i'n gofyn i chi i enwi cymaint o fara gallwch chi. Sgwn i chi faint fysa ni'n gallu i henwi y bore yma. Ond mae'n gwahanol ffordd o wneud bara, does? Gwahanol ffordd o wneud bara. Chi, baget, reit? Baget bach, dwi'n gwybod. Ond, ia, mae'n cymaint o wahanol fatha o fara. Ond yr un ffordd mae rhywun yn mynd ati gyda'r cynhwysion mewn gwirionedd. Ac yng nghyfnod y diolchgarwch, da ni yn dod i ddiolch yn dydan. I ddiolch am y cynheuaf. Da ni'n troi at Dduw i ddiolch am bopeth fe o'n i ddarparu. Ac wrth edrych ar y darlleniad wnaethon ni ddarllen, darparu wnaeth Dduw ynde. Darparu wnaeth Iesu i'w bobl. Darparu'n ysbrydol ac yn gorfforol ynde. Un o'r symbolau mwyaf syml ac eto mwyaf dwys o ddarpariaeth Dduw ydy bara. Ac chi'n gwybod, da ni'n cymryd bara'n ganiataol o bosib ynde. Dwi yn beth bynnag, ddylai fi fita llai ono fo, dwi'n deud, ond da ni'n cymryd bara mor ganiataol. Ond mae o wedi blethu mor bendigedig mewn i stori Dduw o gynhaliaeth i'w bobl. Ac mae yn ymddangos dro ar ôl tro fel symbol o bresenoldeb Dduw a darpariaeth Dduw. Da ni'n gweld o yn yr anialwch y manna felly ynde. Y manna yn disgyn i'r genedl ac i Iesu Grist ei hun yn datgan ei hun fel bara y bywyd. Gyda'n gilydd, rydyn ni yn mynd i wneud bara bore yma. Right? Ac mae broses o wneud bara llawer iawn mwy na ryw 10 munud bach. Felly, pidwch o poeni, da ni'n mynd i dreulio cymaint o amser i wneud y bara a fysa ni fel arfer. Ond, be di'r peth cyntaf mae'n siŵr sa chi'n rhoi yn y fowlan? Chi'n gwybod? Y blawd. Ie, dyna ni, y blawd. Dwi'n mynd i edrych am ychydig rwan fel blawd fel sylfaen cynhaliaeth. Reit? Blawd wedi falu o rawn, wrth gwrs yn dydy, ydy sylfaen bara, heb blawd sgynnach chi'n bara. Mae'n cynrychioli sylfaen bywyd, ein hangenion sylfaenol ni. Mae Duw yn darparu yn ffyddlon. Yn y Beibl yr oedd grawn yn hanfodol, yn gwbl hanfodol ar gyfer goroesi. Ac yr oedd ei ddarpariaeth o yn arwydd o fendith Duw. Ac da ni'n gweld yn yr Hen Testament pan ddarparodd Duw fanna i'r Israeliad yn yr anialwch. Hwn oedd bara o'r nefoedd, oedd hwnnw ddeud ynde. Yn arwydd corfforol o ofal Duw dros ei bobl. Yn union fel yma blawd yn ffurfio fel sylfaen bara, mae Duw yn darparu ar gyfer ein hanghenion mwyaf sylfaenol ni yn ysbrydol. Mae Iesu yn dysgu ni i weddio yn dydy, rhoi ni heddiw ein bara beunyddiol. Dyna pa mor sylfaenol ydy bara Duw i ni'n de. Gan yn hatgoffa fod pob pryd o fwyd, pob darpariaeth ysbrydol yn y rodd gan Dduw. A mae blawd yn cael ei falu o wenith, o rawn,
sy'n gofyn am hau, tyfu a chyneuafu. Gan ni'n hatgoffa bod bendithion Duw yn aml yn dod trwy brosesau a thymhorau o dyfiant. Dwi wedi sôn dipyn am Kenneth. Chi'n gwybod lle mae Kenneth yn dod? Chi'n cofio? Yn ffrind nes i ddod ar ei draws o efo ECWM o Malawi. Kenneth o Malawi, efallai bod wedi sôn am hyn o'r blaen, ond mae'n bwysig i nodi eto yn y cyd-destun yma. Yn Malawi mae Kenneth yn tyfu ac yn cyneuafu hun y gwenith felly. Ac yn aml mae yn anfon e-bost weithiau yn deud o mae'r cynheuaf wedi difetha eleni oherwydd llifogydd. Mae popeth di mynd. Ac dwi'n gael o'n pob blwyddyn, ond bob yn ail flwyddyn mae yna rhywbeth sydd wedi effeithio ar y grawn felly. Ac ond dwi'n cofio fo yn cysylltu rhyw 5-6 mlynedd yn ôl a dweud mae yna lifogydd ofnadwy wedi bod, ond mae yna dal ddigon i ni ar gyfer i ni ddefnyddio fo i fwyta. Dio methu gwerthu fel sef o'n gwneud fel arfer, ond mae yna jyst digon. Ac fel oedd Kenneth yn deud wrtho fi, o leiaf mae Duw wedi darparu jyst digon. Hyd yn oed yn y drychineb yna, mae yna ddiolchgarwch ynde. Ac wastad pan fyddai'n cael e-bost gan Kenneth, fyddai'n dweud, beth sydd wedi digwydd. Weithiau mae o'n rhannu llawenydd yn ogystal hefyd. A mae o jyst yn sobri rhywun. Dydy o ddim mor hawdd am mynd i Tesco neu Sainsbury's neu Lidl sy'n ôl paced o flawd na di. Dyna mor hawdd ydy o i ni. Y cynhwysyn nesaf, beth sy'ch chi roed i fewn yn y fowlan o blawd nesaf? Dŵr. Dŵr. Mae dŵr yn arwydd ffynhonnell bywyd yn dydi. Yn arwydd o ffynhonnell bywyd. Da ni newydd gael apel, Columbia apel ffynhonnau byw, yn ymwybodol pa mor bwysig ydy dŵr i cymunedau yng Columbia. Ac mor fregus ydy o pam mae'r dŵr yna yn cael ei llygru hefyd ynde. Yn sôn am y gwaith glo felly sydd yn digwydd yng Columbia bod yn cael ei effeithio. Mae dŵr yn gwbl hanfodol. Lle bod ni'n cael cymaint ono fo heddiw, da ni'n cael gormod ono fo, ond mae o'n gwbl hanfodol. Ond dyma'r cynhwysyn sydd yn troi y blawd yn does ynde. Gan ddod â'r cymysgedd yn fyw, os liciwch chi. Mae dŵr yn yr ysgrythyr yn aml yn symboleiddio bywyd ei hun ac ysbryd Duw. Yn Iowan 7, mae Iesu'n deud bydd afonydd o ddŵr byw yn llifo o fewn y sawl sy'n credu yno fi. Mae dŵr yn hanfodol i fywyd a hebddo ni ellir gwneud bara o gwbl. Ond yn union fel y mae dŵr yn gwneud y toes yn barod i'w fowldio a'i siapio, mae'r ysbryd yn symud yn bywydau nina hefyd. Mae'n bywydau yn aros yn sych, yn frau, ac wedi ddatgysylltu o nerth Duw hebddo. Mae tymor y cynheuaf yn dydi. Yn yn hatgoffa ni ddiolch i Dduw am ddyfroedd adfywiol ei ysbryd, sy'n ein bwydo ac yn cynnal trwy amseroedd o sychder ac helaethrwydd fel ei gilydd. Mi nes i dreulio amser yn tyfu fyny mewn becws, dwi'n gwybod os ydych chi'n gwybod hynny, falle bod fi wedi rhannu. Falle bod fi wedi rhannu efo chi. O dad a mrawd Meirion yn gweithio mewn becws. Ac mrawd wedi bod yna 20 o flynyddoedd bellach. Yn anodd credu.
Ond, wrth y modd yn gael mynd i mewn i'r becws am 10 o gloch nos, reit, a gweithio tan rhyw 4-5 yn bora. I hogyn ifanc yn tyfu yn yr ysgol, gwyliau ysgol oedd hyn, reit, o'n i'n mynd i fewn pan o'n ysgol. Ond o'n i wrth y modd yn gweld sut oedd bob dim yn dod at ei gilydd, a'r cynhwysion yn dod at ei gilydd. Ac un peth sydd yn gwbl hanfodol i fara, wrth gwrs, ydy'r burym. Mae yna fara heb burym hefyd, ond mae burym yn ofnadwy o bwysig. Chi'n gallu gael o fel y powdwr, ydych chi'n gweld yma'n hyn, neu fel y blocyn o burym, ydych chi'n gweld. Ond yn y becws, ydych chi'n cymysgu bob dim, ydych chi'n gwybod bod y burym wedi mynd i fewn, ydych chi'n rhoi rhyw ddefnydd drosto fo, a ydych chi'n gadael o, ydych chi'n mynd am banad, erbyn chi ddod yn ôl, mae wedi tyfu, dydy. Mae wedi tyfu. Mae o fel, oedden nhw ddeud yn y becws, magic. Mae yna wbath di digwydd, mae o di adweithio, mae o'n exciting. Ond mae o hefyd yn atgoffa ni yn ysbrydol o bŵer trawsnewidiol, bod Duw yn trawsnewid ni. Chi'n gwybod, mae burym yn gynhwysyn ofnadwy o fach, ydych chi'n angen lot fawr iawn ohono fo. Mae'n gallu ymddangos yn ddinod, ond mae ganddo fo'r pŵer i drawsnewid y toes, fel ei fod o'n tyfu ac yn dwblu mewn maint. Ac yn Mathew 13, mae Iesu'n cymharu teyrnas nefoedd a burym yn dydy, sy'n ymledu trwy'r toes ac yn ehangu. A mae burym yn cynrychioli'r pŵer trawsnewidiol mae Duw yn ei wneud yn bywydau ni. Gan gymryd yr hyn sy'n fach a'i wneud o yn fwy. Felly ni feddwl weithiau, mond un person ydw i, be alla i wneud? Un eglwys fychan ydyn ni, be allan ni wneud? Pa wahaniaeth allan ni wneud i'n cymuned ni, i'n cymdeithas ni? Pan da ni'n meddwl amdano ni heddiw yn fan hyn, a meddwl am Pen-y-bont, wel, pa wahaniaeth allan ni wneud, ynde? Da ni'n gyfrannu at y banc bwyd lleol yn aml. A credwch chi fi, mae hwnna'n gwneud gwahaniaeth. Mae yna lythyrau'n dod yn aml gan y banc bwyd yn diolch am y cyfraniadau da ni'n ei wneud. Oherwydd bod o'n gwneud gwahaniaeth. Diolch yn edrych yn fawr iawn wrth i ni ddod â tynnu beans ni yn rhoi chydig gwarian, ond mae o'n gwneud gwahaniaeth. Fel dec rwan gyda'r dwyrain canol. Pan da ni'n rhoi rhyw 5 pint neu 10 pint neu be bynnag. Diolch i weld yn lot fawr iawn i ni, ond mae o'n gwneud gwahaniaeth ynde. Y burym yn galluogi ni drawsnewid i wneud gwahaniaeth. Da ni'n cael yn atgoffa bod Duw yn gweithio yn bywydau ni. Hyd yn oed yn y pethau bach a chyddiedig yn aml iawn. A mae'r broses o godi'r toes yn cymryd amser yn dydy. Yn union fel mae twf ysbrydol yn gofyn am ymynedd hefyd. Mae burym yn atgoffa ni bod teyrnas Duw yn gweithio yn y byd ac yn ein calonna ni. Halan sy'n bwysig iawn hefyd, ynddo? Mi nes i unwaith yn y becws, reit, nath nhw adael fi i wneud y cynhwysion i gyd. Ac nath nhw dweud o rho hyn a hyn o halan i fewn, so eisiau nôl y twb, reit, o halan, a rhoid o fewn, pwyso fo fel o'n i fod, a wedyn sylweddoli, siwgr di hwn. Eisiau rhoi siwgr yn lle halan. Dwi'n gwybod os da chi wedi trio bara mel, o'n i siarad bod o reit neis ynddo. Ond nath nhw dweud, chi di manfon hwnna i'r siopa. Sa'ch chi rhoi chocolate spread bach yna fo, sef o'n iawn medda fi. Ond fel o'n nhw'n dweud fi, dwi'n gwybod os da chi wedi trio bara heb halan o gwbl yna fo. Mae o'n ddiflas. Diolch yn neis iawn. Os da chi'n gwneud bara heb halan, iawn, popeth yn iawn. Ond, diolch yn da i ddim byd i fecws, mond i'w daflu, ynda.
Mae halan mor bwysig achos mae o'n cadw, mae o'n preservator, yn preserfio, neu y gair Cymraeg am preserfio ydi cadwr, ie? Dwi'n gwybod eich di clywed y gair yna o blaen. Ond yr hyn sydd yn gwella i ansawdd o yn ogystal ynddo. Mae'n gwbl hanfodol. Nath Iesu hun alw ni'n halan y ddaear, do. Halan y ddaear, sydd yn golygu bod ni'n cael yn galw i gadw ei wirionedd ac i ddod â'r gorau allan yn y byd o'n cwmpas ni. Mae halan mewn bara yn gwella ei flas yn union fel mae presenoldeb Duw yn bywydau yn gwella ac yn cyfoethogi ein profiad o'r byd. Heb halan gall fara fod yn ddiflas ac yn ddibwys, yn yr un modd heb presenoldeb Duw. Mae'n bywydau yn colli ei ddyfnder a'i bwrpas. Mae halan hefyd yn cadw gan symboleiddio sut mae gair Duw yn cadw ni, gan yn hatal rhag bydru yn ysbrydol. Mae halan yn bywydau yn atgoffa dyla ni ddod â chariad y gwirionedd a gras Duw i'r byd o'n cwmpas. Oedd y becws lle roedd brawd yn gweithio yn rhoi lot o halan yn ei bara, ond mae'r llywodraeth yn ddiweddar yn pwyso ar y becws i beidio rhoi cymaint o halan yn ei bara. Ond drwy dorri lawr ar hynny, be ydych chi'n weld ydy bod y bara'n sychu'n yn gyflymach felly. Bod o'n sychu ac yn dechrau, ydych chi'n gwybod, mynd yn stel, fysa'n ni'n dweud yn Gaernarfon. Ond ia, y diffyg halan felly, ynde. Ia, mae halan yn cadw. Mae halan yn bywydau yn hatgoffa dylwn ni ddod â chariad y gwirionedd a gras Duw i'r byd. Ac yna, yn ola, amser. Amser. Amynedd y gynheuaf, ynde. Cynwysyn olaf mewn ei bara ydi amynedd. Chi'n gweld, dwi'n gwybod os da chi'n licio gweld i Great British Bake Off. A da chi'n gweld beth maen nhw'n neud, maen nhw'n edrych ar y popdi. Dweud, reit, di hwnna'n codi. A maen nhw'n jyst yn eistedd yna, ac gall hanner awr deimlo fel awr, 2 awr bron a bod i rhai ohonyn nhw. Ond ia, y toes, mae angen amser i godi, i bobi, ac i ddod yn fara yn y hun ydy. Mae'n cyfeirio at y gwirionedd ysbrydol bod twf a geiddfedrwydd yn cymryd amser. Dwi'n cofio pam ges i yn erbyn yn Salem, Gaernarfon. A ges i Feibl. Y Youth Bible nes i benderfynu gymryd yr adeg honno. Ac dwi'n cofio un o yr aelodau'n dod ata i ar y diwedd yn dweud, lle ti'n mynd dallt pob dim rwan, ond fe ddeudi i ddallt ynde. Fe ddeudi i dyfu yn ysbrydol ac dod i ddeall yr hyn sydd yn cael ei ddeud yn yr ysgrythyr meddaeth fi. Mae hwnna di aros efo fi, oherwydd ia, y tyfu yn ysbrydol yr eiddfedrwydd yna yn ogystal ynddo. Mae'r tymor cynheuaf yn dydy ei hun yn atgoffa am amynedd, yr amser hwnghau a chyneuafu. Mae'r ffermwr yn gwybod nad yw'r had yn egino dros nos yn dydy. Ond mae'n cymryd tymhorau o ofal, magwraeth ac ymddiriadaeth yn niw. Yn yr un modd, mae rhaid i'n bywydau ysbrydol cymryd amser a amynedd. Mae'r Beibl yn aml yn siarad am bwysigrwydd amynedd. Mae Galatiaeth 6 yn deud hyn, yn hannog i beidio blino a wneud daioni, oherwydd cawnfedi'r cynheuaf yn ei amser, dim ond i ni beidio a lleisi dwylo. Felly tra bydd amser gennym, gadwch i ni wneud da i bawb, ac yn enwedig i'r rhai sydd o deulu'r ffydd. Yn union fel mae'r toes yn gorfod codi a phobi,
Mae rhaid i ni ymddiried yn amser Duw ei hun. Gan wybod y bydd y cynheuaf yn dod yn gynllun perffaith. Felly, galwad sydd yma i ni i ddiolch y bore yma. A diolch i chi am wneud y bara hefo fi. Lle gan i wneud? Lle gan i ddiwrnod pobi? Ie? Ie, na ni. Gawn ni, pidwch a gofyn i fi fod yn Masterchef i ddangos i chi sut. Mae Dyfrig yn gwybod sut i bobi geith Dyfrig arwain y sesiwn, reit? Ond, ia, galwad i ddiolchgarwch felly, wrth i ni fwynhau bendithion y cynheuaf. Gadwch i ni gofio i ddiolch i Dduw am ei ddarpariaeth ffyddlon, llawd yn bywydau ni. I ddathlu presenoldeb byw yr ysbryd, y dŵr sy'n ein bwydo. I lawanhau ymhwyr trawsnewidiol ei deyrnas y burin sy'n peri ni godi. I fyw fel halan y ddeiar, gan gadw ei wirionedd ac ehangu ei gariad, ac i ymddiried yn ei amseriad. Gan wybod bydd y cynheuaf ei addewidion yn dod yn ei dymor ei hun. Rwy'n cael o'na ni, felly, dangos a lifo a diolchgarwch. Nid yn unig am y bara a'r unbyrddau, ond am fara'r bywyd sy'n ni'n cynnal trwy pob tymor. Mwyn ei enw. Amen. Gadwch i ni droi at emyn rhif 123 i gloi, emyn 1, 2, 3. Glendid maith y cread, syndod i ddieithrwch, gwyrth ein deiar fechan, rhyfeddod bod a byw. Diolch am gael profi yn y dwys dirgelwch, ras a gogoniant yn hanreithol ddiw. Ac yn y blaen, 123. Y gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chi o'i. Amen. Ernest. You need it? Nog dan naar het top. O, o'n i'n meddwl... Micro, yn beth reit nawr. O'n i'n meddwl bod fi wedi wneud e. Na, reit nawr. Chynna reit? Ydw, fi'n iawn. O'n i ddim yn teimlo'n hwylus iawn bod yma, sydd yn i'r capel wedyn.